g'a ve awˬ nyi, leuˉ maˇ g'a ve awˬ nyi teˇ hpaˍ. Mehˆ teˇ ceuˬ hk'aw g'a mawˬ daꞈ ve, maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ heˆ. Awˬ hkuiˉ puiˍ meh k'ai ve, nyi kuˇ htaꞈ caˇ mawˬ hk'e, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ haꞈ ve awˬ nyi maˇ eˬ-oˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ taˇ te yoˬ. Ngaˬ awˬ pon shaˉ caˆ lonˉ hk'e, leuˉ maˇ g'a ve awˬ nyi, leuˉ maˇ g'a ve awˬ nyi teˇ hpaˍ, leuˉ maˇ g'a ve awˬ nyi, leuˉ maˇ g'a ve awˬ nyi teˇ hpaˍ. Peˇ htawˇ chaw chaw teˇ g'aˇ shiˍ hpfuhˇ te chehˇ a law. Haˉ nyi law. Hk'aw ma tcuh leh awˬ nyi ma, teˇ meuˍ teˇ hinˉ ngaˇ ha cawˬ leh ma. Eˇ ma teˇ hinˉ ngaˇ ha loˍ a sheˍ yaˇ. Yawˇ hk'aˬ ma pehꞈ laˇ cawˇ a sheˍ ve a nyi ma. Teˇ hinˉ ngaˬ ha ve paˍ. A viˉ paˍ pehꞈ laˇ meh. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ a viˉ paˍ. Awˬ nyi ma cawˬ kaꞈ maˇ maw maˇ maw k'o caˇ la chehˇ a ve a. Hk'awꞈ nawˉ awˬ viˉ paˍ k'awꞈ mawˬ htaˇ hu baꞈ teˇ ngaˬ ha k'awꞈ hk'awꞈ laˇ mehˍ. G'a awˬ nyi ma, awˬ viˉ paˍ ve hu baꞈ teˇ ngaˬ maˇ hk'awꞈ laˇ kaꞈ, awˬ nyi ma nyi ma hk'aw cawˬ ve, haꞈ ve teˇ ngaˬ hk'awꞈ laˇ ve teˇ nyi hk'a gaˬ, awˬ viˉ paˍ law laˇ ve. Nyi ma kanˉ cawˬ sheˍ leh k'ai shaꞈ mehˍ. A puˍ hk'awꞈ na-e laˇ le. Yaˇ miˇ maˇ mawˬ leh k'oˆ ma. A puˍ hk'awꞈ chehˇ ve le. Yaˇ miˇ hk'awꞈ g'a g'awˬ k'oˍ laˇ tuˬ le. Maˇ kehˬ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, a puˍ awˬ tcuh awˬ g'uˇ suhˍ ve k'a ehˉ a chehˇ ve. A puˍ ve suhˆ tcuh awˬ tcuh nu tcuhˉ tzuhˆ peu laˇ. Ngaˬ k'o, haˍ jaˇ g'a te heˍ yuˬ tuˬ ve hehˉ dawˬ ve, suh teˇ hkui k'o hk'a shaˍ shaˍ g'a ve lawˬ. chehˇ tuˬ. Ngaˬ miˇ shehˆ nawˬ ngaˬ hui a heˍ leh g'a dawˇ leh a. Ngaˬ maˇ shiˍ. Yawˇ peꞈ laˇ htaˇ kaꞈ hk'e ceh ve yoˬ, chi teˇ hkui kaꞈ hk'e ceh ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ chaw g'uˇ meh laˇ. Haˉ! Ngaˬ maˇ shiˍ, awˬ tehˬ maˇ shiˍ. Nawˬ ngaˬ chaw kaꞈ meh laˇ. Ngaˬ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ hpeuꞈ nyi nyi. Nawˬ hk'e yaˇ miˇ ma ngaˬ heˍ caˇ g'a dawˇ leh a. Nawˬ ngaˬ hui laˇ caˬ shiˉ laꞈ sheh awˬ hk'aw nawˬ ponˬ g'a dawˇ leh a. Ngaˬ maˇ shiˍ, ngaˬ awˬ tehˬ. Nawˬ ngaˬ hui a chaw kaꞈ meh laˇ. Haˉ! Ngaˬ maˇ shiˍ, ngaˬ awˬ tehˬ. Nawˬ ngaˬ hui a chaw kaꞈ meh laˇ. Haˉ! Nawˬ hui awˬ hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ moˍ te leh yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ k'awꞈ shuˍ shaꞈ chehˇ ve law le. Yaꞈ taw hkawˇ a maˇ shiˍ ve. Nawˬ hk'aˬ ve chaw le, nawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Teˇ chehˇ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ te leh ngaˬ hui kanˉ awˬ hk'aw taˇ shuˍ shaꞈ laˇ meh. Hpawˆ! Teˇ hkui awˬ nawˬ hpehꞈ aˉ ve awˬ lawn aꞈ, ngaˬ hui aꞈ maˇ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui shiˍ gaˇ leh na chehˇ ve maˇ heˆ awˬ meh. Nawˬ awˬ pon haˍ kuiˬ cawˬ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'a ga laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui shiˍ gaˇ leh na laˇ chehˇ ve ceh. Awˬ nyi ma hpehꞈ aˉ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ nyi ma ceh shiˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ nyi ma mawˇ bvuhˬ k'oˍ ve kanˉ htaꞈ tcuh laˇ chehˇ ve, chi teˇ pawehˇ leh haˍ kuiˬ tawˆ la ve, Chi kaꞈ awˬ nyi ma yaꞈ leh maˇ heˆ. Teˇ hkui awˬ yawˇ hui nawˬ htaꞈ hk'a sha sha hpehˇ baˬ tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ hk'aˇ suh hk'aˬ htaˇ g'aꞈ g'aꞈ yuˬ a leh nawˬ htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ k'ai ve laˬ ve chehˇ ve cawˬ ve sha tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ. Eˬ, hk'e k'o awˬ nyi ma sha tiꞈ te leh yawˇ hui leh vuiˇ vuiˇ chehˇ ve teˇ yoˬ. Daꞈ-oˬ ve naˉ hk'e k'o, hk'e k'o awˬ nyi ma yehˬ hk'awꞈ cawˬ ve naˬ, hk'awꞈ chehˇ ve naˬ, awˬ viˉ paˍ shiˍ k'oꞈ laˇ ve. G'a nehˬ awˬ viˉ paˍ, awˬ nyi ma yehˬ leh awˬ nyi ma chehˇ kuiˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ suhˍ tcuh gaˇ leh. Oˇ hk'e k'o nawˬ sha hpawˇ yoˬ. Awˬ viˉ paˍ awˬ nyi ma htaꞈ ga laˇ ve nyiˇ pawˆ gaˬ mehˍ. Awˬ viˉ paˍ ve awˬ bon htaꞈ awˬ nyi ma maˇ leunˇ g'a mehˍ. A shaꞈ. Teˇ pawˆ le le kaꞈ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ tiˉ peu jaw ve law. Teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpiˇ jaw. Nawˬ hui awˬ kaˬ lo ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ tawˆ la ve yoˬ. Maˇ heˆ, maˇ heˆ. Teˇ pawˆ le yuˬ keu awˬ teˇ ceh ngaˬ hui ca yuˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ le le kaꞈ, oˇ paˆ ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ tiˉ kanˉ te chehˇ a ve a. Teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpiˇ jaw. Ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw, chaw nyiˇ g'aˇ ga k'oˍ pehˇ-oˬ. Chi hk'e k'o lehˬ, yaˇ miˇ ma chi awˬ kaˍ awˬ nu teˇ moˍ moˍ geh pawˇ k'ai ve yoˬ. Nawˬ hui yawˆ jaˇ. Chaw chi shehˆ g'aˇ ngaˬ geh hk'a va shiˍ veu laˇ. Nawˬ hui ve uˉ nawˬ nehˆ chi yehˇ maˇ g'a ve yoˬ. Naˬ kuˉ g'uiˬ lo k'ai leh ca tuˬ keu-a. Chi teˇ tawn awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve haˉ pui shehˇ htaꞈ ca hpfuhˇ meh ngaˬ geh awˬ hpfuhˇ bawˆ bawehˇ heuˆ gaˇ ve. Yawˇ ve awˬ pa awˬ e, awˬ viˉ awˬ nyi hui paw sha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh, ngaˬ yawˇ hui piˇ daˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ ceh g'a piˇ daˇ ve. Chi teˇ hkui yawˇ a htoꞈ ma te g'a-e. Ngaˬ ve yaˇ hpu shehˇ ngaˬ geh k'awꞈ la peuˬ. Teˇ hkui sheˍ, ngaˬ k'oˆ htaꞈ na sheˍ. Chi teˇ hkui k'o ngaˬ ve yaˇ hpu shehˇ ngaˬ geh gaˬ la peuˬ. Hpfuhˇ g'a g'a peuˬ. Yawˇ a htoꞈ ma te g'a le. Paw lehˬ, nawˬ hk'aw lo nawˬ nehˆ maˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ cheuˬ ve naˍ baꞈ teˇ yoˬ. Nawˬ hui uˉ nawˬ nehˆ maˇ cawˬ leh, nawˬ hui kuˬ paiˍ uˉ nawˬ nehˆ k'o nawˬ hui hk'e ve k'oˆ ve, nawˬ hui uˉ nawˬ nehˆ kanˉ maˇ te ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ htaꞈ pehˇ g'a te chehˇ maˇ heˆ laˇ. Yawˇ ve lehˬ yawˬ hk'aw le loˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaˍ te leh g'a hkanˍ chehˇ ve yaˇ miˇ htaꞈ teˇ k'oˍ ha k'aˉ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ, g'a dawˇ haˍ chehˇ naˍ, tuˬ hkanˍ chehˇ naˍ. Awˬ liꞈ, taˇ dawˇ haˍ. Yaꞈ nyi awˬ, nawˬ aˉ k'o shehˆ shi hawˉ k'o, yaˇ miˇ k'oˆ ve hk'aˬ ma k'oˆ ve nawˬ a cawˬ ve hpu shi k'oˆ ve teh kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ hk'a gaˬ. Nawˬ hui gaˇ k'o, teˇ haˉ ve awˬ viˉ g'aˇ awˬ hui awˬ ha g'aˇ awˬ hui gaˬ ma cawˬ ve hpu shi nawˬ hpehꞈ jaˇ-oˬ leh k'oˆ ve loˬ. Ngaˬ ca laˇ hpehꞈ ve. Chi teˇ kaˬ tuˉ k'o nawˬ oˉ nawˬ neh k'awꞈ tcuhˉ k'awꞈ yehˇ g'a law k'oˆ ma le. Oˉ nawˬ neh tcuhˉ k'awꞈ hpfuhˆ chehˇ law k'o nawˬ teˇ kaˬ a. Yaˇ miˇ-aˬ, a pa kaꞈ a shaꞈ mawˇ la-o leh, mehˆ kaꞈ teˇ paˉ maˇ mawˬ leh, yaˇ miˇ hpehꞈ ve awˬ lawn-aˬ, ga laˇ gaˇ kaꞈ ga laˇ maˇ g'a. Haˉ pui shehˆ chi yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw maˇ g'a ceh ceh k'o, a pa leh yaˇ miˇ leh awˬ nyi pa awˬ nyi ma awˬ pon kaꞈ dawˇ haˍ kuiˬ cawˬ ve. G'a-o neˬ a pa-oˬ, a pa nyi ma gawˬ leh tehꞈ taꞈ, yaˇ miˇ-aˬ haˉ pui sehˉ heˍ yuˬ k'ai ve chaw, yaˇ miˇ hk'a maweh g'aꞈ ca tuˬ yoˬ. Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve leh haˍ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ. A pa ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ, yaˇ miˇ a shaꞈ taˆ leh te caˍ laˇ ve a pa maˇ nyi haˆ tehꞈ yoˬ. A pa-oˬ, a pa chehˇ sha tuˬ ceh hk'e te chehˇ. Yaˇ miˇ awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma liꞈ henˇ tuˬ awˬ pon yaˇ miˇ g'a caˇ ve. Chaw mawˇ aꞈ te caˍ laˇ ve yaˇ miˇ aꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi aꞈ shaˉ piˇ mehˍ yaˇ miˇ-oˬ. Awˬ viˉ paˍ kaꞈ venˇ chi hk'awꞈ chehˇ a leh, awˬ viˉ paˍ ve g'uˇ piˍ teˇ shiˍ awˬ pon co caˇ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ nyi ma. Hk'a shuˍ awˬ viˉ paˍ, awˬ nyi ma kaꞈ, awˬ nyi ma awˬ pa kaꞈ a shaꞈ mawˇ la-oˬ leh, mehˆ teˇ paˉ kaꞈ maˇ mawˬ leh, awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma liꞈ henˇ tuˬ awˬ pon awˬ nyi ma hpu suh g'a caˇ ve yoˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon awˬ nyi ma awˬ vuiˬ cawˬ ve. Awˬ nyi ma hpu shi g'a ca chehˇ ve kanˉ awˬ haꞈ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ neˬ. Awˬ viˉ paˍ dawˇ hkiˉ jaˇ. G'a-oˬ neˬ awˬ viˉ paˍ, awˬ nyi ma yaˇ k'a yaˇ leh, awˬ nyi ma uˉ peꞈ teˇ shiˍ awˬ pon awˬ nyi ma hu suh g'a ca ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ, awˬ nyi ma awˬ to leh, awˬ nyi ma yehˬ yaˇ k'a yaˇ ve g'uˇ suhˍ awˬ viˉ paˍ huˉ yeˬ la gaˇ ve k'o ma. Hpehꞈ le. Awˬ nyi paˍ laꞈ sheh naˬ ve, a naˬ htaꞈ gu na-e laˇ ve awˬ viˉ teˇ ca htaꞈ awˬ bon jaˇ. Awˬ viˉ teˇ ca ve awˬ bon awˬ nyi paˍ chi teˇ co-e maˇ leuˉ meh. Laꞈ sheh naˬ ve kaꞈ maˇ na daꞈ sheˍ ve awˬ taˇ k'oꞈ-e sheˍ ni, hk'a dehꞈ caˉ leh chehˇ sheˍ ni awˬ viˉ paˍ. Ngaˬ kaꞈ chehˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ g'a ca tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ k'oˆ ma. Ngaˬ yawˇ htaꞈ hk'a mawˬ-e g'a ca tuˬ ve leh, yaꞈ nyi ceh tiˉ chaw lo tawˆ k'ai tuˬ dawˇ cheˆ taˍ ve yoˬ. Yoˬ naˉ, awˬ nyi paˍ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ awˬ viˉ teˇ ca kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ nyi paˍ k'o yawˇ hk'aw kaꞈ yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te naˉ, bon shuˍ ca paˍ peh jaˇ leh le, maꞈ mawˇ g'aꞈ yuˬ to chehˇ ve kaꞈ. K'o awˬ nyi paˍ k'o yawˇ k'o, awˬ viˉ teˇ ca awˬ htaw la ci te shiˍ k'oˆ laˇ ve k'aw lo hk'e te. G'a-oˬ neˬ awˬ viˉ paˍ g'a. Te law k'o yaꞈ k'aw lawˉ a k'oꞈ ve k'o, ngaˬ awˬ pon haˍ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ leh, hk'e te leh ngaˬ yaꞈ k'aw beˇ a ceh tiˉ te leh k'oꞈ e gaˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, shaˍ tiꞈ hk'a te leh te k'oꞈ e laˇ awˬ nyi paˍ kaꞈ le. Awˬ bon jaˇ meh awˬ viˉ teˇ ca kaꞈ.